Ghânèka bâdâ wirid-wiridan dâri Kanjeng Nabi, mon kaulâ bân panjhennengngan marè arasanan, parjhughâ maos. Kakè Muhammad, iyâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon kakè rè arasanan, jhâ' kaloppaèn. Rèya rè bâca." Kakè pan molèya maca Qul huwallahu ahad tello kalè. Qul a'udzu birabbil falaq sakalèyan, Qul a'udzu birabbin nas sakalèyan. Mon kakè arasanan marèna pas maca Qul huwallahu ahad tello kalè, Qul a'udzu birabbil falaq sakalèyan, Qul a'udzu birabbin nas sakalèyan, niyat ghânjhârânna bi' kakè bâgi ka orèng sè èrasanè, insyaallah lajuwâ, ghu'-dhâggu' laju ta' kèra ngorangè ka ghânjhârânna kakè. Karna kaulâ bân panjhennengngan panèka, Pa', arasanan panèka, satalam ghânjhârân kaulâ bân panjhennengngan èparèngaghi ka orèng sè èrasanè kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ bân panjhennengngan arasanan, kaulâ arasanan sampèyan. Satalam ghânjhârân kaulâ èparèngaghi ka sampèyan. Satalam èparèngaghi ka sampèyan. Dâri panèka, ba'dul ulama adhâbu, Syekh Sa'id bin Musayyib adhâbu, "Engko' jhâ' kèn-kenceng arasanan, engko' arasana tang embu' bhâi. Engko' jhâ' kèn-kenceng arasanan, engko' arasana tang embu' bhâi. Ètèmbhâng tang ghânjhârân èbâgi ka tatangghâ, ngowan bâgi tang embu' dhibi'." Nèka dhâbuna Syekh Sa'id bin Musayyib. Mangkana, dâri panèka, Sayyidina Ali Zainal Abidin, mon bâdâ orèng ngabâlâ, "Sayyidina Ali, sampèyan ghi' bhuru bi' orèng èrasanè." Lo' peggel, adhâbu, "Sakalangkong, ko', yâ. Sakalangkong sè èrasanè engko'. Mala mon andi' obâng, èparèngè obâng, yâ bâgi ka orèng sè arasanan engko'. Sakalangkong, ko'." Dhâddhi ghetton orèng sè ngabâlâ panèka. Kaulâ bân panjhennengngan biyasana mon èrasanè orèng èkabâlâ peggel, tapè Syekh Ali Zainal Abidin panèka bhunga mon èrasanè orèng. Dhâddhi mator, mangkèn Sayyidina Ali Zainal Abidin. Mon orèng nèka biyasana èrasanè orèng nèka peggel, mon sampèyan mè' pas bhunga. Adhâbu Syekh Ali Zainal Abidin, "Iyâ, engko' mon èrasanè orèng juwâ, engko' ollè satalam ghânjhârânna orèng juwâ. Mon sè arasanan engko' kalèma, engko' ollè 5 talam. Mon sè arasanan ka engko' 10 orèng, engko' ollè 10 talam ghânjhârân. Mon engko' abhâjâng dhibi', bellum tanto ètarèma bi' Allah. Tapè mon engko' kènè' bherri' orèng, masthè engko' ollè ghânjhârân." Padâ bân kaulâ bân panjhennengngan, mon alako bellum tanto ollè pèssè kaulâ bân panjhennengngan. Mon èberri' orèng, jelas kaulâ bân panjhennengngan ollè. La sè kènto jhughân kaulâ bân panjhennengngan.